Yeah, yeah. Continue. Our general is under attack. Are running, sir. Our men are running, sir. Yeah.
Our men are running, sir. Our men are running, sir. Our men are running, sir. Aye, mate. Ja, hier du. Ja, det kan gå op. Gode frostbakker. Our men are running, sir. Yep. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Okay.
part of my homeland again. Cessez l'attaque! Ah, bon, ah, come on. And both. Yes, victory! Total mean to be part of it, huh? Victory! Is ours. Take off time. I think I made it. Yep, I made a unit. More unit. Hey, come here, there. Lord. Það sem að burstu hérna. Make ready. What? Og þessi svona. Forwards. Ready for orders. Og þessi burstu hérna. Troops. Forward. Skoska. Troops. Forward. Your Majesty. Okay. Maður er sem að fara beinlýs upp hinga. March! Troops! Halt! Ready for order! Þessi hérna. Ég búið ekki að ég búið með þetta, ok? Það er næst spacey við ekki, ég með mann rétt, það er næst spacey hérna frá hann að hann mást. Ok. Ok. Galleons ready! Ok. Svona. Ready for order.
No, I guess I sent it. I don't want to send down hit beat on me in the game. I could have just baby that. Okay. Some. Okay. Can't do that, General. Some. Yes, my lord. By the left. Soon. Lord. Soon. We are triumphant. Joker, the longest in Leo dying on that. Okay. Color. Sitting there, I get hit. Scatter him, give me a heckling. Okay. Okay, someone. Sex was cuddling me, ache a pinnacle. I'm a gertelig. Get the game. Solo Conquer coming up. Okay. Make ready! But! Oops! Victory is ours! Mm. I cannot do that! Nay, you wait! Lord? Lord? Forward! Forward! Minus 8. Immediately!
Your order? Come on, come on, come on. Okay. Bara ekki getið ekki gert neitt neitt fyrir hún að býra að býja eftir því að fara rast á ég sé það alveg getað lags ok good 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 ja, aftur ok Llevaré la verdad a las gentes ok Inus aquí I'm at Minus. Okay. Let's follow him again. Go. So now. Okay. At the 300. Can't do this clean in the back of my mind. That's not. Það er að fóhelin skal kvíkja þig hérna og segja hérna. Jés, það getur eitthvað svo. Get ground! Them. Strength and honor. Onwards! Lord! Onwards! Lord! Make ready! Men! Forward! Yes, sir! March! Okay. One last day. Disaster! Okay. Yeah.
Okay. At the ready. Immediately. Any further orders? Það er að fara hérna að veðið ef að hinga alveg 100 bussi sem að Ok Nei Awaiting further order Svona Svona Ok Það glýma ég með fullur núna þetta með því að nýta þess að núna þess að tapna saman Ég núna Ok Með upplýsir, ok, nú bara að kláa þetta núna Þetta móvil er alveg mikið, eitthvað stingið, við erum með að Bara kjur hérna, með ekkert að gera þetta, þessi er, heyrum að vera hérna svona, ok Ok, og get ok Yes, my lord Ég hef þið nokkuð tunn, ok Sýnd þessi menn upp Troops, forward! Nú Make ready! Hot! Hætti Ok, ok, ok Sir, your orders? Yeah, ok Quick shit Okay. Can I ignite again, killer? Sama glíma Allt að koma upp Ok Disaster Ég sé hann að gera það Your Majesty? Yeah, I am. Prepare for war! Rats in a cage. Settlement besieged. Clown campaign. Ligin, give some ligin and okay. Give us some ligin. Forward! March! Ready and waiting for orders. The swine rot in the stomach. Undaunted, undefeated. Keep. See you later.